Justice nanti, lasi CBI inquiry pintu naik, lapen non nomorata IDP akeh sosok, IDP aku munda cirong le, langsung sona kontona dah satu dokong, langsung apa ni? PDP hai hai, PDP hai hai, we want justice, we want justice, we want justice. Ini nitum Ladakh non kang ni prong lake nitum justice sarkar pen kehang nang ko kalam tan han lo BJP sarkar bang lo pute di ini tum angjir aso angjir tum epai tum same akijok bang lan su sia ke melong po puchik matha athema BJP tum akehang mate ase ke thepen kaninge ai slogan bang ke rada tum long sarkar bang ven ko pu bang ke kupiloma je biti parao biti bachao di biti bachao biti parao hala so slogan me salang ke ba tanoni tumlang adlo pulote epai tum phan injir tum phan ini tum phan khong ke dam lai sta me non adina kai bang ke fere me india kang pichot kali Ladakh Assam chot kali ili tuma hem thikup long karbing long matame non ke chephere me ha ang bo lo mane phan dam pen ajo phirlo hili pen ab dam lam ta he mane phan lason rep kuri dep ta ho chulang rem dep ta ho ko ha sormila ro hang pi pen dang lo non ako ke bang thu bang ke nomrata ing tipi anisi anjali purthi pu ha ki ko bukayan lo amra jan rong ta 6 bosor so pha lai ghotna dupi non recently bang ke je Joshita Das inu sakuri ke klama bang phi ji to alang bok pressure pen lone kupilone lai pen joini si munit ke ne ka pran cheni tungte bachi pathi te ne tungge matha dam la hamlo je inu jitu architect phan bang ne check sidala jitu contractor phan ne contract bang pia background tong done ala stame dasilhai ka do ka be proper inquiry ke long ji phan edi so ponsi CBI inquiry donangi lalupote apuria latum puno lapen jitu injir tum pustame justice long le lapen ladai tum la ote pilama ala just mita ho jai putame chudula so ahem tame nili jitu dimasa ke dam hudam ala tak jimsu me mela dakta ala tak koson dong pathi ne lapen non hala nomrata ing tipi dendagat tame lai an tame ni tum phan de justice long pujong si kewang ke Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen lo pini basically nitum ke protest ke namrata ing tipi case la pen Joshita Das case la duita ta mohila case lo namrata ing tipi case bang ke nang litum tar julong lo alang dead body bang ke nilitum ha Nagaon sige long dam alang li kang bo ekma phisi litum alam takar julong enke a dead body ta Nagaon police tum ko son lo ne verify happen si alang tum Pinky Das po hema sortum hansi pidon that enke Pinky Das po bang ta alang ta kang bolo rasa hutsi kintu Pinky Das bang ako chewang to joilo kintu alang tum ke Pinky Das dead body lo ko mar hala bang se alang tum nge niyom hai ta claim that lo enke non a phi lang dam chiri dam hot bang ke dead body ta vedar ajata vedar lo kintu evidence alang tum alang police long ke do photos pen ajat pen ke chini lo jai li tum ta thek long lo chini pa me la ke namrata dead body ko kintu ko son si police tum ko pitong choma thalo ne la tum bang pidun that lo enke non bang ke ni tum bang ke namrata dead body an da chelong dun de enke lason thak si laso PC students organization tum dam lo Nagaon police station long alang tum FIR pilo laso puthak ne dam lo enke lasa hut se ako ek din ang bong matsa lang tum bang Saddam Hussein pumone panse ako alang tum laso puthak alang tum arrest lo ginonon nilitum ga chini rang tum ke la ana jading kan kopi choha si kopi si ke claim se alang tum munit nep thek the pen non men ki pu pen ek din ang bong ko son si munit long lok la lang tum laso podili tum chini kang tum ke enke dead body ta hala Pinky Das family tum hata ko son si kipi lo balang tum ta ko son si ni tum aso pi lo ko alang tum ko son si
ke pang thek lo lang tum chini lo thek long lo ar lo so ar nan ta do ape riang ton pen thek long pen ta lake o nitum namrata ing tipi pu nitum chini tang de galang tum da so pi bhange chini nang ji kintu police la sinili tum matha ke police tum da kopine nang ke patu bon tason nang na la sila so bo subang